Ya chiquillo, este es un unboxing de una película que compré de La Fe de las Pulgas, que es Papelucho y el Marciano, una, una serie literaria escrita por Marcela Paz, y ahora es una película chilena. Y, y mira, original, legítima. Ya. Bueno, eso era todo. Espero que les guste este video y suscríbase y activa la campanita y ponga like a ese video. Saludos.